Sabalun kato baunjuakan ka mamak nan datang, adaik tarantang nan ka dipakai, cupak tatagak nan ka diisi. Raso ndak samo dibaok naiak, mak parusun baok turun. Kami agak-i ati mamak kok ka talantak, dipikiakan pulo raso kok tasingguang, ndak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo minta ampun. Ka Muhammad kito basalawat jo batauladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo badoa sujuik. Kami susun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, diucapkan lituik nan duo. Maaf dimintak banyak-banyak, rila dipohonkan sagadang-gadangnyo. Maafkanlah kami dek niniak mamak, sanak sudaro jo hadirin, ibu jo bapo nan budiman. Sambah jo simpuah kami pohonkan. Sambah sujuik nan jo simpuah, sabarek mungka nan piawai, nan rajo luri midaun. Dak bibak jo basisiakan, dak binggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuan, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tapuak jo takai di nagari. Baliau nan bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bariba baleh, babungo rimbun di adaik, babuah jo kato bana. Dapek baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, dapek balinduang di daunnyo. Dapek balinduang di hari paneh, dapek bataduah di hari ujan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Taruih pado imam jo katik, bila maulana jo tuanku, nan tahu di sah jo nan bata, di halal jo nan haram. Suluah bendang adaik limbago, hulubalang jo panglimo, jo mati pagawai adaik, parik dalam pagaran kokoh. Nan cadiak jo tahu pandai, nan arih jo bijaksano. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, tahu di rantiang nan ka bacucuak. Sarato urang mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruah, ringan tangan indak pamacah, mamakai riso jo pareso sarato malu jo sopan. Taruih pulo ka mudo kanduang di papeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka madindah, payuang panji dalam sarugo. Ambuang purok alun bunian nan duduak di sukatan. Mamak jo dunsanak, bukan kasumbo mangulapai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang di timbago, dipatiak mako dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatam, kitab basolang babaco, pokok nan bana ka disampaikan. Manolah bak dunsanak, batingkah baruang tangah, balapih balipek kain, salapih rundiang dari kami. Dek lah usah layang pandang, buek lah raso dalam diri, biang tabuak rantailah putuih, sananglah ati kasadonyo. Basyukur kito pado Allah tu mandapekkan niat nan suci. Datang niat nan asa dari karajo bapokok, silang pangka tu rumah ka dikojo, sangajo maadokan acara hiburan bagurau samalam suntuak. Tantunyo partamo dalam rangko acara manjalin silaturahmi antaro kito samo urang pagurau, antaro kito bakawan jo antaro kito badunsanak. Sambari kito malestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau yang insya Allah dan mudah-mudahan indak ka lapuak di ujan, indak ka lakang di paneh, tantunyo dalam hal iko saluang klasik jo saluang moderen. Atau nyo lemak urang Padang mayuah banang, mananti kumpah mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang dek kami indak bisa panjang, mak eloklah kito kumpah nan nyo singkek, kito ambiak sakiro paguno sajo. Sakali lai salamaik datang nan salamaik bagurau samalam suntuak, ka ganti rokok nan sabatang, siriah nan sacabiak, pinang nan sagotok, kami perkenalkan diri kami nan ka batugeh malam kini ko. Nan ka malutok talang saruan ataupun nan ka basaluang, kinantan dari Bukik Api Padang Tarok, putra daerah juo dari Luak Agam Bukittinggi, itunyo Mak Pakia, Pakia Ref ka diko juo. Baitu pulo nan ka badendang, tigo artis kito dari sabalah tukang saluang, itunyo Mila Karmila, Mila Kayu Tanam ka diko juo. Baitu pulo yang di tangah kito hadirkan dari mas kito, dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, yang asli barasal dari Sungai Tarab, kapak buruak tagadai baha, kini lah di Padang Gantiang, ndak tatabusi lai. Itunyo Dason, Son Padang Gantiang ka diko juo. Baitu pulo nan baju kuniang, kito hadirkan kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, ateh ranah Sungai Patai bana kampuang baliau, itunyo Eka, Eka Sungai Patai ka diko juo. Keyboard kito, itunyo Tuan Chandra Mahate, sekaligus baliau pimpinan sound yang kito pakai malam kini ko, itunyo Permata Generation, yang barasal dari Maek, kini berdomisili di Kota Madya Payakumbuah. Dan namo sendiri sabagai jurumudi, biaso disabuik di pagurauan Ampos, anak mudo Pokok Satu ka diko juo, ketek banamo Afdal, eten di ranah Sariak Laweh bana, jalan manuju Suayan, Kabupaten 50 Kota. Dan tu kanai kito, salain dari karajo bapokok silang pangka tu rumah, tasabuik pagurau kapalo badia, ado Pak Eri kito, ado Iwan, sarato rombongan Mak Paki Siri, baitu pulo Nyiak Surau, pokoknyo pagurau dari Sungai Angek, Simarasok dan sekitarnyo. Iyolah, ndak kito panjang leba, sambia manunggu kandak mamak dunsanak kate, sambia manunggu kandak mamak dunsanak kate, nan jauah manunggu nan jauah datang, iko dari Campur Baua, lagu rusuah pantun maibo biko perdana kito, Pulai Lubuk Basuang. Ayo ambiaklah karateh jo pena, tulislah pantun jo lagu nan taraso, Jan lupo tulih namo jo gala, dek kito jarang batamu silih basuo, nan salasai kami manyapo, bitulun badendang mamantunnyo. Sambia manunggu kandak mamak dunsanak ati, nan jauah manunggu, nan jauah datang nan ka tibo, nan kito anso jo lantaro, nan bansaik duo tamanuang, kayu tampek batinggang, di mapakiah bilah saluang, bilah dason sarato eka anso-anso badendang, dengan ucapan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Salamaik bagurau samalam suntuak, bagurau kito bukak jo Singgalang. Dima-dimanyo inyo kini Uda, oi, oi, amak, oi. Cupak panuah kan tambah laju, kacupakan ati ko, lai tapakai di Minang, kaba lai ragu den dinyo den, dinyo lai, oh Tuhan Nan jo sambah salam di anjuang kemah, rela jo maaf kami mintak alai, kuajo jako kota lampau alai, ragu den dinyo den, dinyo alai, oh Tuhan alai. Ado cabiak kain di baliak, dicabiak panguntiak mano, alai Tuhan ai panguntiak mano, amak, pai karambek dinyo den, dinyo lalai lah Tuhan ai. Mintak tabiak kami lah, amak, kabake inyiak nan samo. Alai Tuhan ai nan basamo, amak, oi di mayo kini, kini lalai lari sawah. Bismillahirrahmanirrahim. Papanjang lagu partamo ko dari Mak Gindo sarato rombongan dari Mancuang. Salam taragak, salamaik bagurau samalam suntuak, dan salam tatumpah ka nan basamo. Ndak bibak jo basisiakan, ndak binggo babante. Dapek salam ko dari Mak Gindo sarato rombongan dari Mancuang. Batua ko dari Dajon, Ayah Badri kan ko juo sarato Pak Alex sarombongan, 10 ton 50 lagu dipapanjang. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisiakan, ndak binggo jo babante. Dapek salam ko dari Ayah Badri sarato Pak Alex sarombongan dia. Jan lupo sasudah Singgalang Induak ko, pambukaannyo beko pakai orgen jo Singgalang Jaya. Yo campur bawah, silakan marapek ka dalam, samo di dalam tu duduak. Oi, salamo pandan badarah, mak lai bapa di ladang, sajo lai kami baparak di bintuangan lai. Oi, di ma nyo kininyo, kini alai, o Tuan lai. Oi, salamo lah bacarai, carai dek mak lai ko Tuan sanang, sajo alai denai diarak parang. Sayang alai, oi, di ma nyo kininyo, kini iyo Tuan. Baringin dipakan akai amak, dibawakan Tuan nagari. Alai Tuan, alai kan Tuan nagari, amak, pai karambek dinyo den, dinyo lalai, o Tuan. Oi, dek yakin samo bani, amak batamu malam kini. Alai Tuan, oi, samalam kini, amak, oi, ragu dek inyo den, dinyo lalai lah Tuan. Dari Campua Bawah, dunsanak kito bagurau dari Salo jo dipapanjang ka lagu Singgalang. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo sisiakan, ndak binggo bateh dalam lingkuang salam grup Campua Bawah Salo. Taruih. Campua Bawah kana lai, datang dek mak samo marapek duduak, kito lai Tuan ai dah duduak, kito lai ragu den dinyo den, dinyo lai, o Tuan ai. Tali ka kami rantang panjang, nabek bani mami, tinyo lai, Tuan ai nabek, tinyo lai, ragu den dinyo den, dinyo lai, o Tuan ai. Dek Campua Bawah lai datang, amak, nak duduak samo ka dalam. Alai Tuan, oi, samo ka dalam, amak, oi, karambek dinyo den, dinyo lalai lah dinyo. Jauah doh dakek ka lah bajalan, amak, samo sanang ati di dalam. Alai Tuan, oi, ati di dalam, amak, oi, ragu den dinyo den, dinyo lalai lah dinyo. Oke, DJ, kito guliang ka Singgalang Jaya. Itulah dah band, selamat datang, alang babegakan ko juo. Tulo Daben bakawan jadi papanjang Bila jo lah kate jo lagu Singgalang Jaya ko, tolong dek Bila sangkian Ayah Badri tu jo pantun dia. Dari Gaek Mantiak Paguro Simpang Jambua, kan ko juo 10 ton lagu dipapanjang, salamaik Paguro Sumang Suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak dunsisian, ndak binggo babateh. Tolong dek urang Sungai Patai, Eka kan ko juo naiak jo lagu nan ko, sangkian Mak Pakia tu jo pantun dia. Patai jolah sanda buleh, pasan dari Ayah Badiri. Sakuik anjolah Ayah Badiri di jo pantun taya. Dari Pak Lek, Bitulo Daben. Duo pasan lai, partamo dari Gaek Mantiak jadi papanjang ka lagu niko, tolong pulo di mandendang sangkian siri toke padi di jo pantun dia. Nan kaduo ko dari Pak Lek Bitulo, Ayah Badri jo Daben jadi papanjang ka lagu niko. Ndak jaleh dek ka ma nan Ayah Badri tu ah, tu yang di sabalah Pak Lek yang kapalo agak botak tu ah. Ah, tu nan Ayah Badri ya. Oke, lanjut. lek ka lagu partamo yo, dari Nyo Surau. Arek-arek lungga bia. Arek-arek lungga. Siap. Nan paliang gadih ko kateh biko. Nan paliang gadih ko kateh biko yo. Oke, siap. Oke, DJ. Inyiak Surau lah kirang sikuat, lai ka sanang tuan inyo. Kini ka mano lah ka painyo Nyiak Surau, rusuah den dinyo Ayah Badri, lah ilang pulo. Walaupun sakarek partamo mewakili karajo pokok Silang Bangka, PRI Kapalo Wadian jo Paguruan Simpang Jabua, salamaik datang dan salamaik bagoro samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak di sisi, ndak bigau bateh, dapek salam ko dari Paguruan Simpang Jabua. Baitu lo dari Paguruan Simpang Jabua, jo Kadai Simpang Jabua, jo dipapanjang ka lagu nan ko, sakali lai salam tatupah ka nan basamo, salamaik bagoro samalam suntuak, ndak bibak di sisi, ndak bigau bateh, dapek salam dari Kadai Simpang Jabua. Op. Batanyo pulo Ayah Badri ciek jo lagu nan iko. Baduo nak dendang nan lai wanita soleha, ma nan lai marando kini ko ko ah. Sabab Ayah Badri sadang lalok di batang jambu, yo. Nan baduo di tangah nak masuak dah, yo. Nak masuak dah, taruih. Ulang pantun nan paliang gadih ko baliak pasan dari Nyiak Surau. Dicaliak son manalu kini ko pakai balakon, babantuak adiak pasaman apak di Nyiak Surau, yo. Pakiah. Duo pasan, partamo dari Kapalo Badia, dari Pak Eri Intai. Bajanji Patai jo Dadon Botak tadi yo, samo-samo baju kuniang, Patai kamari mah yo. Batua lo dari Daben, alah babega jo dipapanjang, son, es Johan saketek sarupo nan biaso yo. Dari Pakiah jo dipapanjang ka lagu niko Pakiah basa ka niko juo. Salamaik bagoro samalam suntuak kabake amak dunsanak kasadonyo. Pasan kabake inyiak musajik, inyiak surau ka niko juo. Urang rumah bako ndak babao kamari yo. Batua lo Daun yo, salamaik datang dari Sumarasok. Op, sabanta. Dari Simpang Jabua. Sia tadi di ujuang pantun? Dari Simpang Jabua, Paguruan Simpang Jabua, Kadai Simpang Jabua, ka niko juo. Iyo bajanji Dadon Botak tadi jo Patai samo-samo baju kuniang. Jan lupo Tai, sangkuikan dacap di ujuang pantun yo. Salamaik datang Kanda Bujang Tarumuak, Papa Z sarombongan, salamaik datang yo. Dari Kanda Dajang Tarumbuak ka niko juo, sarato Papa Z Siriang Jalan lagu dipapanjang. Salamaik bagoro samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisi, ndak bigau babateh, dapek salam ka dari Dajang Tarumbuak, batua lo Papa Z Siriang Jalan yo. Silakan marapek. Untuk anak kamanakan kami di tamu kito banyak tibo dari lua, mangalah kito untuk duduak. Persilakan sajo dunsanak kito yang jauah untuk bisa duduak ka dalam yo. Dari Ayah Badri melalui Pak Lek Sorbang, Dak Unda Band bakawan-kawan, Son, tapacak taluah Ayah Badri tadi di mancaliak Ison maeso-eso ka patai, ya. Seakan-akan ndak rela Ayah Badri tu, baco caritonyo ko, ya. Tolong denai dek Ayah Badri, parangai ka Ison banyak bana. Kaki denai barasai jak cako, ka Ison lai geser duduak agak saketek. Dari Paguro Simpang Jabuah, dari Dadon Botak, Sarmawan, cuma kato bajawek ka bangke Pak Eri Kapalo Badia. Dadon memang iyo bajanji jo patai cako samo-samo baju kuniang, cuman acaranyo biko siap acara baguro biko, kami ka duduak-duduak santai di bawah jam gadang biko, yo. Yolah, jo lagu barikuik lah kito papanjang, lah kito bukak jo Singgalang Induak, lah kito giliang ka Singgalang Jaya, tando guro kito mulai. Kito angkek tu dulu kandak dari Campua Bawah, dari Salo, 20 ton ka lagu pardana kito, Pulai Lubuak Basuang. Salamaik baguro samalam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisia, ndak binggo babateh, dapek salam ko dari Campua.